Burung hantu termasuk dalam kelompok anggota ordo Strigiformes. Burung ini termasuk burung buas dan merupakan hewan malam. Kurang lebih ada 224 spesies burung hantu yang telah diketahui, dan menyebar di seluruh dunia. Di Indonesia burung hantu bertanda pembawa maut, karena itu mungkin burung ini diberi nama burung hantu. Berbeda halnya di negara barat burung ini menjadi simbol kebijaksanaan. Keunikan burung hantu juga terdapat di lehernya yang lentur dan dapat berputar 180 derajat ke belakang. Burung eksotis ini memiliki ciri khas corak bulu dan penampilan yang gagah, dan mata yang menghadap ke depan.